Bore da a chroeso I Sgorio. Mae 2024 wedi bod yn flwyddyn fawr I bêl-droed Cymru. Tîm y menywod yn cyrraedd yr Euros, Craig Bellamy yn tanio tîm y dynion a'r Seintiau Newydd yn gosod I stamp ar bêl-droed Ewropeaidd. A gyda'r Seintiau y gychwyn ni heno, roedden nhw'n chwarae yn un o'r 2 gêm y chwaraewydd y penwythnos cyn y Nadolig. Ac ar ôl y siom o fynd allan o Ewrop, gwrthwynebwyr y Seintiau yn y gyngrair oedd Llansawel. Ar ôl colli'n erbyn Seliau yn Slofenia, roedd y Seintiau nôl at y cyngrair y dridian ddiweddarach yn y gêm ola cyn y Nadolig. Ryan yn brobl yn sgorio gol gyntaf yn y cyngrair y tymor hwn. Caleb Demery unionodd I Lansawel ar y chwarter awr, ond fe adferwyd mantais y Seintiau o fewn 5 munud. Peniad Danny Davies ddim cweit yn croesi'r llinell, a Remy Oten yn gwneud yn siŵr gyda'i 6 gol mewn 6 o gemau. Ar ôl gwaith da gan Adam Wilson, gwnaeth Jordan Williams hi'n 2 i'r pencampwyr gyda'i 5 gol yn y cyngrair y tymor hwn, toc wedi'r hanner awr. A 3 munud wedi'r egwyl, Williams yn creu I Wilson y tro hwn, 4-1 ar gêm yn saff. Ond gwendid y Seintiau'r tymor hwn ydi ildio goliau. Hon oedd yr 11 gêm ar 15 yn olynol i'r Seintiau beidio a chadw llechen lan, a Corey Hurford yn rhwydo'r ail I Lansawel. Yn y 10 munud ola fe rwydodd Jordan Williams eto mewn modd anghonfensiynol wrth i'r bwlch ar y brig gau 1 pwynt yn unig. Ar gweidlen y parc, roedd Aber yn chwarae gyda'r Gwynt yn yr hanner cyntaf ac roedd y Gwynt yn ei hwyliau hefyd. Niall Flint yn rhwydo yn y 10 funud ychwanegol I roi'r tîm cartref ar y blaen cyn yr egwyl. Gyda 20 munud yn weddill a bellach yn erbyn y Gwynt, fe ddyblodd Aber I mantais. Y bêl yn dal ar yr awel I Flint basio'n berffaith I Jonathan Evans rwydo. Aber ar y ffordd am I 3 phwynt cyntaf ers I Antonio Corbisiero ailgydio yn yr awena fel rheolwr. Ond gyda Caernarfon yn y 5ed safle cyn gêm ar pnawn, roedd yr ymwelwyr angen y pwyntiau I aros yn y 6 uchaf a Louis Lloyd darodd I roi gobaith i'r Canaries. Ond funud a hanner yn ddiweddarach, fe sgoriodd Evans eto I sicrhau 3 phwynt gwerthfawr I Aberystwyth, sy'n I codi o fewn pwynt I Lansawel ac o fewn 4 I ddiogelwch. Aber yn curo Caernarfon am y reilwaith y tymor hwn. Caernarfon yn colli felly oedd yn golygu y galla'r Bala godi uwch I Pennod I mewn i'r 6 ucha gyda buddigoliaeth yn erbyn y Bari. Rhoddodd Eddie Clark y tîm cartra ar y blaen wedi 37 o funudau yn dilyn gwaith da Louis Robles. Ac roedd hi'n 20 munud cyn y diwedd, Joe Malkin y cyntaf I mateb ar ôl I beniad Nathan Pete daro'r pren. Gyda'r Bari yn y 6ed safle holl bwysig cyn y gic gyntaf roedd hon yn gêm enfawr a seliwyd y pwyntiau pan naeth Hussein Mehaseb 1-2 gyda munud ar ôl gyda gol ora'r prynhawn. Gol gysur yn unig oedd cynnig Ieuan Owen wrth i'r Bala godi i'r 5ed safle a gwthio'r Bari allan o'r 6 ucha. Y 2 glwb a Caernarfon ill 3 ar 28 o bwyntiau cyn gema gwyl San Steffan. At gema gwyl San Steffan nesaf a bob tymor, mae'r gema'n cyrraedd uchaf bwynt dros yr wyl yn y ras am y 6 uchaf wrth i'r tîmau gystadlu am le sicr yn y gema ail gyfle Ewropeaidd. Dyna oedd llwybr Caernarfon I Ewrop y tymor diwethaf yn ennill y gema ail gyfle a dechrau taith Ewropeaidd fydd gofiadwy. Mae rhaglen arbennig tu ôl i'r llenni ar y daith honno i'w gweld ar S4C Click a BBC iPlayer nawr yn ogystal ag ar sianel YouTube Sgorio. Y tymor yma mae Caernarfon ar y ffin rhwng yr hanner uchaf a'r hanner isaf ac angen pob pwynt posib I selio lle ymysg y 6 uchaf am weddill y tymor. Bale mewn i'r canol, allan gan Ryan Sears. Clark, a'r croesiad nôl mewn, ond mae hwn anghefn y rwyd. Ar ôl ychydig dros funud o chwarae. Jack Bodenham, oedd wedi aros fyny yn y cwrt cosbi o'r gic gornel. A gyfle fan hyn I Louis Lloyd. A Louis Lloyd wedi unioni'r sgôr I Caernarfon. Wel, am ddechrau'r gêm yma, pas drwy'r canol yn canfod Lloyd, a fo sydd wedi taro. Neil Smith yn sefyll dros hon ac yn ei gadael hi I Rory Holden. Mewn i'r canol mae'n mynd, oddi ar y llinell, ac ail ergyd, a cael ei rwystro hefyd. Gwaith arwrol gwych yma na I rwystro Jordan Williams, ac yna Harrison Mackay.
Mae yna gyfle fan hyn I Jordan Williams sydd tu ôl i'r amddiffyn. A Williams yn gosod y bel I gefn y rhwyd. Mae'r seintiau newydd nôl ar y blaen. Am ddechrau'r gêm a da ni wedi cael tair gol o fewn chydig dros 10 munud. Tacl nerthol yma I gipio'r bel nôl. Mae Clark yn fan hyn. Ydy o'n gallu gweld Louis Lloyd yn y canol. O, mae'n mynd I hun! A mae wedi gwasgu hwnna i'r gornel bella. Mae Caernarfon yn gyfartal eto. Gwaith gwych unigol gan Zach Clark. O, camgymeriad yn fan hyn gan Bodenham. Mae Clark I mewn. A hwnna'n adlamu. Oddi ar y trawst am gyfle I Zach Clark. Rory Holden ar gig gornel. I'r postyn agosa. Ôl allan at Holden. At y postyn bella mae'n mynd. Ydy hwnna dros y llinell. O, mae'n hefyn y rhwyd rwan. O, mae'r City newydd nôl ar y blaen. Bodenham sy'n cael ei longyfarch gan chwaraewyr y Seintiau. A rywsut mae'r bel di cyrraedd cefn y rhwyd. Ben Clark mewn i'r cwrt Cosby. Gwrth ymosodiad sydyn i'r Seintiau. Rory Holden! A rywsut mae hwnna heibio'r postyn. Mae'n rhaid iddo fo sgorio fan'na. Rory Holden ar gig gornel. Neb yn ennill hwnna. Mae'n disgyn I Ben Clark yn y cwrt Cosby. Clark yn ffigio. Clark yn ergydio ac mae'n canfod y gornel isa. Ben Clark yn gwneud yn wych. Pedwaredd i'r Seintiau newydd. Redmond yn ei gosod I Rory Holden. Mae yna rediad yma'n hyn gan Remi Oti mewn i'r cwrt Cosby. Cyffyrddiad gan Griff John. Nôl at Clark mae'n mynd. Clark yn ergydio. O, mae Clark di sgorio eto. Mae di sgorio ail o fewn munud. A Clark yn sleifio'r ergyd yma heibio I Harry Thomas. Mae'r Bala wedi cyrraedd y 6 ucha am y 10 tymor diwetha yn olynol, ond y tymor hwn dydyn nhw heb danio, ac mae yna berig o golli allan ar le ymysg yr elit am y tro cynta ers degawd. Wedi chwarae 2 funud dros y 45, y gig gornel at Thorn, ac Evans yno, ond y foli dros y trawst, ac ar ddiwedd hanner cynta reit ddiflas yn yr agosa mae'r naill llun yr llall I dod. Eddie Clark. Heibio Ealing, yn chwipio'r bel ar draws. Mae yno I Malkin, mae'r bel yn cael ei hatal. Fe darodd I fraich Thorn, ond oedd ddim yn gwybod llawer am honna, dwi'n meddwl. Yn atal Malkin yn rhoi I gorff ar y linell. Flint ar gic rydd. Y peniad gan Bradford, mae yno I Jack Thorn! A'r golwr Torrance yn arbed y cynnig. Y capten Thorn a chyfle gorau'r gêm hyd yma. Aaron Edwards yn cadw'r bel I symud ar ymyl y cwrt. Chydig o le gan Aberdaki. At y canol! A pheniad da gan Robles. Arbediad gwell gan Dave Jones. A llaw gre I wythio'r bel yn glir. At y tîm ar y frig y cynghrair ar ddiwrnod y Nadolig nesa, ac am unwaith nid y Seintiau ydy'r heini, ond Pen-y-bont. Taith I Barc Jenner oedd o'i blaena gyda'r bari nysu I sicrhau lle yn y 6 ucha. Tîm y Bari heddi'n cael ei arwain mas gan gefnogwr lleol Vanessa Jenkins, a mae hi'n deall bod yr adloniant gorau gewchi dros yr wyl yn y Bari yn dod fan hyn ym Mharc Jenner. Pritchard. At Nathan Wood. Wood. Mae'n am yn ergyd yn y diwedd o bron I fe wasgu fe mewn i'r gornel isa rhwng Armstrong a'r postyn. George. Gwynebu Cyn Owen. Mae'n gwyro. Cyn McLagan yn y cwrt. A mae'n gwyro fewn am gol! O'r Bari ar y blaen. Cyn McLagan. Yr rhoi gwen ar wyneb cefnogwyr. Y Bari ar wyl San Steffan. Yn erbyn y tîm sy'n ar frig y gyngred. Mae'n un I ddim. Press.
croeso i fewn yn cael ei benio lawr gan Michael George. Heibio i'r postyn. Clayton Green yn lledu. Cyfuno gyda Cain Owen. Green. Disgorio'r ca mawr blaen i'r Barry. Tro yma, trio tynnu nôl i'r ymwelwyr. O'r ffordd at Venables, mae'n taro trawst ac mae fewn. Wel, croesiad yn peri problemau yn y cefn i'r Barry. A pwy arall o'n Chris Venables sy'n manteisio, ni'n gyfartal. Cain Owen. Owen. Breffel. Yn glanio at Miles Davies yn mynd am y gorau lucha. A Benin i ddwylo. Am gyfle i Miles Davies yn fyna. Symudiad yn un da. Jes methu cadw'r ergyd yna dan y trawst. Owen. Trio gwasgu'r bas yna. Tiat, Cion Reffel. Gormod ymladd. Owen yn casglu at Clayton Green. Clayton Green yn gornel isa! Clayton Green yn o'r ymwelwyr ar y blaen. Wel, o'n nhw goli ddim i lawr ar y hanner yn y gêm gyfatebol. A Pen-y-bont, rhywun peth fan hyn. A maen nhw nawr ar y blaen. A dyn nhw'n gallu neud yr un peth dwywaith. A cadw'r triffwyn tro hyn. Os mae'n ati Cain Owen yn mynd am y gornel isa. Ac am agos o hwnna. O Barry yn trio taro nôl yn syth. Methu yn ioni tro nawr am agos gan Cain Owen. Cic gornel fewn at cwrt bach. Wilmot at Richards. Richards. Codi fewn, mae Margetson yn penio fewn at bosib bella. Bron iddi cael i wyro fewn. Richards yn taro'r llawr mewn rhwystredigaeth mor agos i yrru hwnna fewn at y gol. At gêm dderbi sir y Flint rwan, a gyda Connah a'r Flint bellach yn rhannu Cae y Castell, wel, oedd y ddau dîm yn chwarae gartre mewn ffordd. Connah oedd y tîm cartre swyddogol, bod nhw'n menthyg y Cae gan y Flint, ac os ydych chi dal heb ddrysu'n ormodol, dyma'r uchafbwyntiau i chi. Rhys Hughes ar ei droed dde. Troi mewn, troi tu allan. Y bel tuag at y postyn, gosa. Ac mae yn gorffan yng nghefn y rwyd. Kai Edwards a'r peniad o ta llath allan o'r gol. Bel mynd yn hir. Isaac-Lee a Jack Flint yn cael ei mewn i ffordd i gilydd. A mae Callum Bradley yn 82 i Connah. Smonach yn y cefn rhwng Isaac-Lee a Jack Flint. A Callum Bradley oedd yna i pigo'r briwsian i fyny. Noah Edwards. Bradley tu allan iddo fo. Ar y Williams neud yr hediad. Bel yn cyrraedd Williams ar pas tu mewn tuag at Noah Edwards. Edwards yn troi, pas hyfryd i mewn. Bradley ar ergyd. Dyna chi gol gan Connah. Callum Bradley a'i ail gol am y pnawn. A mae'n Connah tair, y Flint dim. Hughes i fyny at Bradley, canfod Hughes ar ergyd. Heibio i Jack Flint. Efo hanner awr ar y cloc, mae'n bedair yma rwan i'r tîm cartra. Rhys Hughes, prif sgoriwr Connah. William Herediad. Ben Wyn, Bell yn cyrraedd, Reeves ar ergyd, cael ei harbed, ond mae yn gorffan yng nghefn y rwyd. Florian Ionsian oedd yna i bigo'r briwsian i fyny yn dilyn yr arbediad. No, Edwards. Mynd i hir, chydig y led i agor i fyny o'i flaen o. Rhys Hughes, efo'i droed de. Dyna chi gol gan Rhys Hughes. Hughes ar cyffyrddiad, codi ben ac yn crymanu'r bel i gornel ucha rwyd. Harry Owen yn penio, ond Noah Edwards yna o flaen, Isaac-Lee. Rhys Hughes, canfod Noah Edwards. Cyfle yma am ergyd, yr ergyd gan Noah Edwards. Bel disgyn yn ôl iddo fo, ac ar yr ail dro, mae Noah Edwards yn canfod cefn y rwyd. Mae hi'n 6-1 i Connah.
Hughes. I mewn, tuag at y canol. Tuag at Ben Wyn. Am arbediad gan Radcliffe yn y gol. Ben Mer yn troi. Rhys Hughes. Hughes yn ôl at Mer. Mer, bel ar draws i'r canol. Ac yn y fan ar lle, mae Tyler Berry, yr eilydd, yn sgorio 7th gol Connah. Chydig y le o flaen Ben Hughes. Allan at Beaumont. Croesiad i mewn yn isel gan Beaumont. Ac ysodliad gan Ionsian. Heibio i Radcliffe yn y gol. Na gol cysur ydy hi i'r Flint. Mi oedd hi'n chwip o gol. Mae hi'n dros 2 wythnos ers i'r dre newydd chwarae ddiweitha. Digonedd o sesiynau hyfforddi i'r rheolwr newydd Callum Mackenzie, felly i osod i stamp ar y tîm oedd mond wedi ennill unwaith ers mis Medi. Sel Ishmael i gymryd y gic gornel i'r tîm cartra. Oswell yn codi! A doedd y Pennod ddim yn bell. Y blaenwr gododd ucha a'i Pennod o heiber postyn. A Brwsisi yn taro'r bel tuag at gwrs Cosby y tîm cartra. Pennod yn glir. Bel yn ôl at Brwsisi. Canfod Fawcett. Neb o'i gwmpas o Fawcett o amgylch y golwr. Ac ar ôl 10 munud ym Mhar Cleitham, yr ymwelwyr sy'n taro gynta. Y bel uchel yn ôl i mewn i'r cwrs Cosby. A dyna neb yn agos i Ben Fawcett. A Fawcett yn rhwydo am y 6ed tro'r tymor hwn. Fawcett, nôl at Brwsisi. Croesiad Brwsisi, Hawkins yn eidio i mewn! A fi o bron i Dylan Rhys i gwneud un ddwy. Sam Wsha, rywsut yn gwneud digon. Calvin Smith, torri ti mewn. Bas sgwar at Lock yn methu reoli. Oswell! Oswell yn cadw mewn at i'r byw. Na, nath o ddim. Chwipan y dyfarnwr wedi mynd. Fe o bron i Oswell gan fod rhwyd cyn hynny. Arbediad da gan y golwr. Ishmael. Gododd ucha. Hwlffordd yn clirio lawr y cae. Harris yn gadael i'r bel adlamu. A Wsher yn taro i mewn i Hawkins. A mae Mr Mackenzie y dyfarnwr yn pwyntio at ysmotyn. Blair gan y golwr. Yn taro Hawkins i'r llawr. A Brwsisi i gymryd y gic. Ac yn gyrru Sam Wsher y ffordd anghywir. 20 munud i fynd yn y canolbarth. A mae Hwlffordd dwy ar y blaen. Cyr lawr y cae gan Zach Jones. Harris. A Fawcett yn y maflyd amdani. Watts ar draws. Walters yn trio i look. Dyna'r arbediad gan Sam Wsher. Oedd hi'n ergyd dda gan Greg Walters. Ni'n mynd tuag at y gonel ucha, ond y golwr yn arbed. Oliver Sharp yn rhoi'r arwydd. Taro'r bel tuag at gwrs Cosby Hwlffordd. Oswell yn erbyn y postyn! Dihangfa i'r ymwelwyr. A McCarthy mewn yn fler ar Julian Harris. Ond fydd hi ddim yn gic o'r smotyn. 6-1 hanner dwsin o llall oedd hi. Ond fi o bron i Oswell ddod ar dre newydd nôl mewn i'r gêm. Gyda Llansawel angen pob pwynt posib i geisio osgoi'r cwimp, roedd teithiau i Met Caerdydd, trydydd tîm gorau'r gyngrair, yn fawr o anrhegdolig i Andy Dyer a'i dîm. Ryan Reynolds i'r yn trychion tuag at Lewis Rees ar yr ochr draw, yn neud yn dda. Yn ei sgwario ddi at Elliot Evans, mae'n ddigonedd o le fan hyn, Vincent ar ochr y cwrt, Sam Jones yn rhydd os na, Sam Jones yn torri nôl fewn. Ac Vincent yn y diwedd ac am arbediad gan Will Fuller. Am ergyd gan Vincent yn mynd i'r gornel ucha. Ac yr arbediad acrobatedd gan Will Fuller. Lewis Rees ar croesiad tuag at y Pennod. Unwaith eto, mae 20 yr hwyd! Wel, Vincent ar Pennod. Mi oedd hi'n ymddangos bod hi'n mynd dros ben y trawst. Ond mae 20 yr hwyd, Tom Vincent, yn sgorio ei 4edd gol yn y gyngred y tymor hwn. Herford yn neud y wych. Y bel at Payne, at yn hanner cyfle fan hyn, a Demery mynd amdani! Ac am gol! Gan Caleb Demery, wel allan o nynlle, yn curo Alex lan ac ergyd wych ar y foli o ryw 5 llath yr hugen ac am ffordd i ddod nôl fewn i'r gêm.
hanner ffordd i fewn drwy'r hanner cynta. Llansawel nôl yn ddi, y met un, Llansawel un. Haverford sydd addi ar yr ochr draw, y croesiad, yr ôl beniad gan Chubb. Edwards yn gallu clirio, mae'n syrthio i Demery ac ychydig heibio'r postyn. Craven yn syth nôl i ganol y cwrt. Mae'n hawdd i Llansawel i glirio. Jenkins oedd nôl yno. Edwards sydd dal yno, sy'n gyfle fel un i Ryan Reynolds ac yn tynnu'r ergyd, heibio'r postyn. Ac mae e'n gwybod fel sefyd i o leio taro'r targed os nad sgorio. Y tabliad gan Reynolds, yr ôl beniad gan Chubb, mae dal yn fyw, Elliot Evans a'r peniad mlaen. Yr ôl beniad yn fath eto gan Fil, Llansawel ddim cweit yn gallu clirio. Sam Jones tuag at Roscoe sydd ddim. Mae'n syrthio garedig Elliot Evans ac am arbediad gan Fuller. A ryw ffordd mae'r Bale yn croesi y linell am gic gornel ond trosedd yn y diwedd meddwl dyfarnwr. Ond am gyfle i Elliot Evans. Dim trosedd ar Reynolds. Walters, y Bale mlaen, teg at Haverford. Haverford yn hotti'r amddiffyn, mae e dal i fynd. Haverford ar ei drod dde! Ac yn ceisio chramanu ddi i'r gornel isa. Gwaith gwych gan Walters, y Bale mlaen at Haverford, a chi'n teiri fod Haverford yn mynd i daro'r targed. Fuller yn canfod Dylan Packer mewn digonydd o le lawr y chwith. Haverford yn troi ddyn, y Bale mlaen, tuag at Walters, a Walters i gornel isa'r hwyd! Am bas gan Corey Haverford, fe ddath e'n agos rhyw eiliad yn ôl, a Tom Walters sy ond wedi bod ar y cam rhyw 5 munud i roi Llansawel ar y blaen gyda 20 munud yn weddill. Bevan neu Packer yn hytrach, a'r peniad rhydd! Ac mae'n gôl a Luke Bowen yn sgorio trydedd gôl Llansawel. Mi oedd e'n hollol rhydd ar y postyn pella yna. Packer, y Bale lawr yr yslys tuag at Payne. O Fil yn fyr, a mae'r Bale at Payne. A Bowen! Mae'r bediad gan Alex Lang. Bowen yn edrych am ei ail gôl ers dod ymlaen yn eilydd. Llansawel yn codi allan o safleoedd y cwmp ac mae'r Drenewydd bellach wedi ymuno â ras i osgoi disgyn. Mae hi'n dyn eithriadol rhwng y tîmau sy'n cystadlu am le yn y 6 ucha cyn i'r gyngrau'r holli. Dyna'r cyfan am heno, ond fydden ni nôl nos fory gyda gêm fyw i chi ar nos Calan. Pen-y-bont yn erbyn Met Caerdydd yw'r gêm, fe fyddwn ni'n fyw ar S4C am 20 munud wedi 5. Pnawn Sul fe fyddwn ni'n fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar gyda brwydr ar y brig yn y brif adran, y Seintiau Newydd yn erbyn Caerdydd am 5 o'r gloch. Ac wrth gwrs fe fyddwn ni nôl nos Lun nesaf gyda'r holl uchafbwyntiau fath ag arfer, ond tan nos y fory ym Pen-y-bont felly, nos da.